no sé ni cómo explicarles la felicidad que tengo ahorita porque, o sea, llevo 4 semanas que no había podido salir a dar el rol ni cerca de la Ciudad de México. Por cuestiones de trabajo y otras pendejadas, pero por fin. Ahora nos va a acompañar el Sebas, que se está iniciando en este pedo de la moto y va a ser así como su primera salida. Entonces vamos a ir allá a acampar allá al Valle Diego Mateo, que está en el estado de Hidalgo. Algunos incluso ya lo han visto en algunos de mis otros videos, pero es bastante chido. Entonces, pues si les parece, pues vámonos. Vamos a pasar rapidísimo al banco porque necesito sacar algo de efectivo. Súper, ya fuimos por dinero y ahora vamos a ir al punto de encuentro con el Sebas, que ahí seguramente nos va a estar esperando. ¿Qué onda, güey? Ah, güey, te compraste tank bag también. Pues qué pedo, vamos, ¿no? ¿Todo listo? Ve, güey, yo creo que ahorita vamos hacia Pachuca. Y ya que llegamos a Pachuca pasamos al Walmart o algún súper a comprar comida y agua. Nos lo llevamos acá. Y ya después a donde vamos a acampar son como 20 minutos más. Está súper bien. Vale, güey, pues vámonos. Ecatepec de Morelos, para que le sumen un puntito más a su cultura general. Ecatepec, este lugar mágico en donde pasan feminicidios todos los días, donde pasan las noticias más extrañas y bizarras de México. Se llama Ecatepec de Morelos, para que lo tengan bien presente. ¿Todo bien? Gracias. ¿Quién sabe qué habrá pasado? ¿No? Como que no entendí bien. Ese chavo se veía medio mal, ¿no? ¿Quién sabe? Ojalá no sea nada grave y ya todo pase bien. Hicimos una pequeña parada, aquí están las motos, ahí está el Sebas. Y estamos ahorita en la caseta de la de ahí donde se ve Ecatepec atrás. Y pues ya vamos a arrancar ahorita hacia Pachuca para comprar madres en el súper y ya después poder ir al Valle Diego Mateo ya con agua y cosas que necesitamos. Pues listo, se viene la parte divertida ahora de la carretera hacia allá. Conforme nos alejábamos de Pachuca y nos adentrábamos en esa espectacular zona de curvas, veíamos cómo el entorno iba cambiando. Dejábamos atrás la construcción hecha por el hombre y nos acercábamos cada vez más a lo que veníamos buscando, la naturaleza. Quizá este último trayecto fue muy corto en cuanto a kilómetros, pero íbamos ganando altitud muy rápidamente. Y así fue como el paisaje se convirtió de semidesértico a casi bosque de coníferas.
Ya llegamos al Valle Diego Mateo, ya instalamos ahí nuestras tiendas de campaña. Ahí está la mía, ahí está la del Sebas. Y nada, ahorita vamos a caminar hacia la otra parte, digamos, del valle, en donde está el lago y todo eso, para ver qué pedo. La noche nos fue cayendo y nos encontrábamos rodeados de ella. Lo que en su momento a nuestro alrededor era un bosque, ahora no se veía nada. Lo único que nos dejaba entrevernos era la fogata. No tardamos mucho en ir a dormir, ya que al día siguiente teníamos que desmontar el campamento y regresar a la ciudad. Listo, vámonos a la Ciudad de México, nuestra querida y contaminada Ciudad de México. Súper, pues ahí está el Valle Diego Mateo, qué bonito es. Y pues nada, ahora pues nos vamos dirección a la Ciudad de México. Y llegamos, está muy cerca, está como 1 hora y media más o menos. Un pequeño pedacito de terracería, nada muy grave, todo divertido. Y ahorita pues, van como 12 kilómetros de curvitas. Y nada, pues ya voy a agarrar pura carretera a Ciudad de México. Un poco de miedo esta bajada. Estuvo bien feo, ¿no? Esa parte estaba bien gacha además. Venga. Pachuca. Ya ahorita vamos a agarrar la autopista, que ya está bien de hueva y no hay realmente mucho que hacer. Entonces yo creo que por aquí voy a dejar el video y nos estamos viendo en los siguientes. Pero sí, síganme en Instagram, ro_motoblog. Y bueno, por ahí voy a estar dando más información sobre el viaje y demás, ¿no?